Dek, ntar deh Dek. Soalnya biar tahu mana yang mau dinaikkan, mana yang lebih bagus kak, daerah. Bukan untuk dinaikkan sebenarnya, nggak itu loh. Ini kan pokoknya siapa arsitekturnya di sini itu satu, yang kedua
Marede Mahita Bukede 114. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Ikon songonido hataku naruar sian pamangaku, dang mulak boti tuau, ikon bahenon na dolomo ni rohaku, jala ikon majadi do ubahen na hutongos. O sude hamu akan na mauas, Roma hamu tu aik, jala hamu akan na somar hepeng, Roma hamu manuhor dohot mangaton. Sai Roma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Sai lului hamu majahoba, bican tarbahet dope jupang ibana,
Jauh hamu maibana, bican jonok dope ibana. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, jala para siroha na sumurung. Dipangido roham, naing mangulu jala martua hami sogot. Nungaragam dalan dibahin ho manungguli rohanami, asa hutadda hami hatuaun sogot. Dibahini hupaserep hami manuaing rohanami, mangido sian ho. Sailehon matodim nabadia itu hami, asa porsea hami diholong ni roham di hami. Sai hutangihon hami ma soaram, na mangapoi hami ditiki para sirohaon nuaing, asa sapang hami tu hanguluan, na pinarademi di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu pasiahon dung Trinitatis Sadarion, 5 ayat bulanan bulan Agustus, natar surat di Pesalmen 107 ayat 3. Ikon pujion nasida ma Jehova ala asini rohana, dohot halongangan akan nabinahen naitu jolma manusia. Ido sahatna, atong rak magindo gogo mahita, sian Tuhan debata mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahom bartu patik mi. Amin. Mared dehita. Salah pembahe
tato poti madosatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak perdosa na dangolon. Ro tujolo ni habang sahabadiomi. Manopoti jala manganggukon dosa nami. Matsayot-jot huarsaki hami ho. Marhite-hite pikiran dohot hata. Dohot pabahenan nami naroay. Dang
naung dung masa doi jala manangahan na masa sogot pe naung dung masa doi di Nairobi ay diulahi debatado mga lului naung salpui ido sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa amin. Maret dehita. Tahatidakon maha porsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongatta saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pergogo na sohatu dosan, na tumo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siatot di parbadia adorang sohabubuhan, ido tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mulak mangulu diari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehova, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan narasora sudah. Amin. Shalom amanginang. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tabigema titing namasa dihita di bagasan sa minggon. Minggu pasiahon dong Trinitatis HKBP Immanuel Resort Immanuel tanggal 20 tanggal 6 Agustus 2020 topik ni minggu ta silehonon ni debatado si panganon dohot si inumon. Naparjolo titing namaragam.
Parhalado HKBP Immanuel, Resort Immanuel, pasahaton selamat hari Minggu tu sude ruas ni huria, nama dohoti parminggon sadarion. Jala aka tamu enami nasadarion dope parjolo sahali marminggu di garejaon, upasat hamima hata parhorasan sian huriata, jala selamat beribadah, di pasu-pasu debata mahita, marhite-hite parminggota sadarion. Paduahon, hami parhalado gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel, pasahaton, selama ulang tahun hantu tubuh dohot ulang tahun parsaripeon, turuas nama ulang tahun di minggu parjolo di bulan Agustus 2020. Sadi lehon debatama gajang ni umur, hahi pason, dohot akalas ni roha. Hatani debata tu nama ulang tahun. Ale anggia, sado dipangidoro haku, naing horas ho jalahipas, hobar tu horas ni todim, 3 Yohanes 1 ayat 2. Aka goar-goar nama ulang tahun kelahiran dot pernikahan, Boima taida songon natar surat di titik ta sadario namanginang. Napatuluhon, titing paduahon. Baratu Joel Irsan Situmorang Eskip, anak ni Amata, Ismail Situmorang, tubuh ni Inata, Maya Murni Boru Papahan, Sian Huta Dusun 6, Pulau Gadung, Desa Pagar Jati, Kecamatan Lubuk Pakam, Deli Serdang. Huria HKBP Pagar Jati, Resort Pagar Jati, dohot calon orwana, Novelita Sari, Boru Tinambunan, SM, Boru ni Amata, Anor Patria Tinambunan, tubuh ni Inata, Siti M Boru Siagian, Sian Jalan Darussalam, Gang Rahmat nomor 28, Huria HKBP Immanuel, Resort Immanuel Medan, sakap napa masuk-masuhon ima di hari Sabtu, tanggal 12 Agustus 2023, maringanan di HKBP Pagar Jati, Resort Pagar Jati, masuk pukul 10 WIB. Popaton, mamuka di Minggu Sadarion, nunga pidah Huria Ima, Intan Sari Boru Nababan, Sian Jalan Sebluto, Pasar 9, nomor 36A, Medan, ruas Getsemane, nasida pidatu Huria HKBP Ciputat, Resort Ciputat. Nah, palimahon, di hari Selasa tanggal 1 Agustus 2023 nong salpu, nunga di basa-basahon debata sadadak dana buru di keluarga. Gary Nixon Paulus Sihombing ST, tubuh ni Inata, Liana Manangi Uli Boru Marbun, ruas Wek Galilea, hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna. Napa onopon, papungu pelean. Sadarion papungu pelean 7 dohita, 2A, 2B, tu haperluan kantor pusat, dohot diakonia Huria. Napa duahon, tu hari Minggu 13 Agustus 2023, naneng ro, papungu pelean 7 dohita, 2A, 2B, tu haperluan ni kantor pusat dot kas Huria. Nomor pitu, walu sia 10, boy mata jahabe amanginang, napa 10 sadahon. Paria, Panitia Resort Profesionalisme, penata layangan tahun 2023. Napa jolo, rapat panitia. Rapat rutin di Panitia Pesta Tahun Profesionalisme Penata Layanan dilaksanakan pada setiap hari Minggu masuk pukul 19 WIB bertempat di ruang konsistori gereja. Napa duahon? Parheheon Parapuan HKBP Immanuel, kegiatan Parheheon Parapuan HKBP Immanuel dilaksanakan dalam berbagai bentuk kegiatan, perlombaan dan pertandingan, yakni kegiatan perlombaan rohani dan kegiatan gotong royong, kebersihan gereja yang dilaksanakan selama bulan Juli sampai dengan Agustus tahun 2023. Akar ragam nih kegiatan nih, boima taida songona adong di lampiran ni titikta sadarion amanginang. Patuluhon kegiatan lelangkor pada hari ini Minggu
6 Agustus 2023 sesuai dengan kesepakatan dan sesuai dengan keputusan bersama untuk melaksanakan kegiatan lelang dari masing-masing punguan KOR di gereja kita yang tampil di Minggu pagi, punguan Ina Maria, dan Minggu siang, punguan Ina Kana. Dan untuk hasil lelang KOR di minggu yang lalu, Boy Mata Bereng di lampiran warta gereja Nadong di Sadarion. Paupaton, Bazar Wek. Bazar pada hari Minggu ini dilaksanakan oleh Wik Jericho, Nadong di teras gereja kita. Alania Manginang, asa dapot masa tadukung masida kegiatan bazari dalam rangka keperluan kegiatan pesta di gereja kita tersebut. Untuk daftar penerimaan hasil bazar dari masing-masing wek dapat kita lihat pada lampiran warta minggu kita. Palimahon, bazar dan total pemasukan. Pada lampiran warta kita dapat kita lihat daftar penerimaan, hasil bazar dan total pemasukan yang telah diterima sampai dengan tanggal 4 Agustus 2020 tolu. Nomor 12, 10 tolu, 14, Tajah Habema Manginang. 15, ruas naup name di rumah sakit dohot na pemulihan di Tongan di Bagas. Na perjolo, Renida Tesalonika Buruna Pitupulu, Wek Kana, sudah berobat jalan. Yang kedua, Nyonya Simajun tak boru batu bara, Getsemane, opname di rumah sakit Adam Malik. Napatuluhon, Saina Sirait, Wek Betania, sudah pemulihan. Angelia R. Simatupang, Jericho, sudah pemulihan. Nyonya Kasianipar boru na 70, Wek Jericho, pemulihan. Situa El Huta Barat, Wek Betania, pemulihan. Situa Teha Lumban Tobing, Wek Jordan, pemulihan. Effendi Sianipar, Wek Bethlehem, pemulihan di rumah. Selin Boru Panjaitan, Wek Nasaret, opname di rumah sakit Bunda Tamrin. 10 Situa Dr. Andus G. Simarmata, Wek Bethesda, pemulihan di rumah. Nomor 16, pemakaian GSM dan gereja Boy Mata Jahabia Manginang. Angka Romawi 2, titing parhepengon, sentralisasi dohot non sentralisasi, dohot transistoris. Boy Mata ida songon na adong di lampiran parhepengon ni Huriata di Minggu Sadarion. Jala mola tema hupasatami tu akar ruas, naong mangalehon pelian bulanan, tahunan, pelian persepuluhan, hamolateon, tuhuriata, saya ditabay tuhatama, nasa pasu-pasu tuhamu, ruas amanami dohot inanami. Songonima sahat ni titikta sadarion, dung sidung anon ipaingon tami amanginang, dung sidung anon parminggota asaunang mulak kita manginang, alata begiman non kor ina uek kana, asa taleon rohata tunasida. Songonima sahat ni titikta, shalom, Tuhan Yesus memberkati. Tapasahat ma peliata 1A, 1B, Huhut Marede. Namun lalu di
martang yang mahita. Rodo hami tu adopan mi Tuhan, madok mauliate di sude denggan di wasam, na marmudu ngulu nami ganup tiki. Jala marhite minggu nami sadarion, naing rang-rangan nami sian hatami. Pakulingi mahami, jala ukap roha pikiran nami, asa terpasiat tami hatami. Bohal nami marparangin adenggan di adopami, di tongani portibion, jala asalam togu rohanami, mangihuton maka porsiai, jala manguluiho, jala torop akan aporsia tuho Tuhan, asa parjabar hami di hanguluan na pinaradimi, urasi hami siad dosa nami, alan yakahagalion nami, pakorhon dosa di hata pamangan, dohot pangalaho. Sai ingop mahami marhite denggan di basam. Jalo mahami di bagasan asini roham marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Horas dihita amangina. Hatan itu hatta di mingguta sadarion imasian Matius 14 ayat 10 tolu 120 sada. Hujah dihita jala tapai huti hukma di bagasan rohatta songonoma didok di tamuei Tuhan Yesus 5.000 halak alai ubegei warhat ma Yesus siani marparau tuluat nalungun pujung sasadasa jadi ubegei natorop merdalan turma nasida sian akka hutai madapoton ibana dungro Yesus siani di ida mahalak masai torop jadi asima rohana mida nasida di pamalum ma akka namar sahid nadi nasida alai Maria bot ari didapoton sisian nama ibana akanin nama halongonat dodison jalabot nema ari pamuli mana toropi asalaho nasida tuakahuta manuhor si panganon. Alai didok Yesus matu nasida, dang pola laho nasida, leho kamu ma nasida mangan. Dungi Roma hata nasida, holal 5 roti, dohot 2 deke sabing do, hupeop hami dison. Alai nin nama, buan hamu ma itu au. Dungi didokon mana toropi hudul, di duhut-duhut, ditiok maroti na 5, dohot deke na 2 mana ili maibana tu gijang laho mamasu-masu dibagi ma roti di parlehon matuaka sisianna asana sida mangalehon tuna toropi jadi mangan masaluhukna jadi bosur bema dungi di papungu ma akka iba-iba na lubi gok 12 apang alai anggo torop ni bawa na mangani arga 5.000 do sopa dohot akka paropuan dohot danak ido sahakna. Sudah hita nunga bagas mangingot barita nitur puhon. Siam mulai sekolah minggu sahatu tikion. Laos adong do edeni sekolah minggu 5 roti dan 2 ikan diberi makan 5.000 orang, itu, ya hampir lupa. Alai sudah hita ngamang edehon ya teh. Ahama na taingot nagabe makna ni hata ni dewata sian edei ima tanda mujizat. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Dangadong naso tarpatupa Tuhani. Jala hobartu minggutta sadarion si lehon-lehon di dewatado si panganon dohot si inumot. Jali mulubui hita mangan, jala boy depe hita minum si lehon-lehon di dewatado. Tabayak koma ibaru tubuh hita itor di lehon natoras tahita minum dohot mangan kan si lehon-lehon ni natoras deh. Tarsongoni make tidak berdaya atta di ngoluon.
nang pe mangula hita, nang pe karas hita marpikir, nang pe berusaha hita, nang dohonot ta alani gogotai. Alai dewatado nama masu-masui. Songon edde pitu tolui. Didok. Jolma mangula alai dewatado mabaen jadina. Ido. Holam mangula do hita. Alayang go nama masu-masu jalan jumadihon dewatado. Tabayakom mase orang petani menabur dohot merumput alai anggo partubu ni emenai modom doi bana sonang sogok paginai nungga tubu emenai jala sahatu na panen holan payasia seduhut-duhut na dohok mamuput doi bana soibana mabaen buani emei dohok na sinuan nai alaya dong parbuena. Nah songonima hita tanpa sadar hita mangulau-ulau tai kadang marroat do hepengi jala tanpa sadar mangat do hita cukup tolu hali sadari lobi sian na tolu hali sadari tong dobe marlobi-lobian si panganotta tabayak ko madohot aek holan sagalas dua galas manang walu galas do sadari alai luas do laut jala gudang do mata mual sia dolok dohot sian tanoon raudan marbuhal-buhal lobi sian natainumi aek tahanguluhon jala pamatak taupe godang aek molodang maraek tidak ada cairan mamate do hita. Nah dewatado mangalehoni adong di pamatak taon jadi sude gulmet ningolut taon nataulai natahanguluhoni na dibagastai silehon-lehon ni dewata. Jadi napai ngotot do tema sadarion silehon-lehon dewatado si panganon doho sinumot. Unang terlalap pita di si. Amuah kamang doho tamuah kainang didok di jolo ni turpuhon. Meningkirlah Yesus. Manang didok ubegei borhat mamar parau tuluat nalungun Yesus. Jala halongonan atau padang gurun. Apa yang terjadi kenapa Yesus meningkir dari suatu tempat? Sebelum kejadian si Yohanes Pembaptis dipenggal Raja Herodes uluni si Yohanes Pembaptis. Karena tentu Yohanes Pembaptis itu adalah perintis kedatangan kerajaan Allah. Yesus tentu bergumul mengida pangalahoni Herodes, pangalahoni Jolmai, tega untuk memenggal sebuah kepala dengan beringas untuk hadiah makanan untuk istrinya, hadiah ulang tahun untuk putrinya. Jadi artinya Jolma mangalang Jolma. Kudang donak songoniate yolgap yalang nasinarini dongan na Jolma. Jala ditibu iman waengate. Artina banga masih alangan. Idoate. Dohot nang akka pangalahoipe masih alangan isenamonang tarsongoni. Nah, omma pergumulan tentu molotadok ate Yesus meningkir siakan memang pergumulan don tuakan atino panai pergumulan di tuhatai masai gudang dosana masai rorang pangalahon ni Jolmai masih sayan masih rapasan masih hancuran sugari di tahta dewata pangalahotai ra bohado akan hutopaun. Pernah Tuhan menyesal setelah manusia berdosa saat zaman Nuh ya, aku menyesal menciptakan manusia itu katanya. Memang dungi itor di toriwai maro ai nasumar. Alanggon waing di paju-aju do pehitate. Nang pe sasitongna hita pe menesali do pangalahota molo hurang. Donga pe molo sotabo pangalahona ni sol-solat do. Apalagi anakon dang ture pangalahona ni solat do diri niba. Tahe na hurang denggat do haruau mangajari gelekon inna kan. Manang dang tawoi mardongan adong na hurang otik dengi tasol-sol lima. Hurang sanganakin salpu pakatayokku
nahita tasol soli dia kana burjuroha manul soli pangalahona nahumurang do akana asing. Nah, ima mungkin Yesus meningkir. Alai torop do 5.000 halak nangpe hirana manadikon punguan Yesus tu halongongan. Alai dipaihuti na torop do ibana tu halongonan tanpa bawa bekal, tanpa peduli jalannya disodidok merdalan turmana sida dari segala jalan mereka madalani dalan holam madapoto Yesus. Mulai dok si lehon-lehon di dewata do si panganon do si numon dada hola si panganon si ganupari. Memang anggota prioritas dihitakan si panganon ni daging do mangan minum materi. So nadok ni halak batahi utajom do paneak ni butuh hasian paneak ni piso inna. Molo ibu nu halak pe ya contoh ukacik do pindah paneak ni butuh sian paneak ni piso. Artinya kan ido membunuh deh kan paneak kan. Utajom doi imari kok ni betapa kita butuh makan dan minum. Bahkan nung molotik kipogosita indahita do Tuhan. Hola mangap yau sikop tulu hali sadari. Hola ni peleon. Inna kan? Dungi boy may bana mangat tulu hali sadari. Dungi dung boy mangat tulu sadari. Tuhan. Nanggu apala adong nian jabuku. Inna kan? Dung adong jabuna. Tuhan nanggu apala adong nian mobilhu. Inna muse. Jadi dakia cukup. Dakia cukup. Ima bentuk kehausan. Alai dohonokku keinginan. Tapi lama-lama menjadi rakus. Iya kan? Lama-lama menjadi hosuk. Lama-lama menjadi pelit. Lama-lama menjadi ya tamak. Hanya memikirkan keuntungan, kebesaran, kehormatan. Atau untuk pribadinya. Dia tidak memikirkan orang lain lagi. Jaladang peduli betu halak. Dirapus, ditipu, sahatu tikion. Gudang do halak batak. Mengaku-ngaku. Adik, inna kan? Lagi disondau. Adong perkara, inna. Halak Kristen do ibana. Jalai foto do iba biol pro kan? Na tulus-tulus don inna. Boy do tipu onon inna. Halak Kristen, halak batak. Adonggo songoni. Alani aha. Manak ko pejadi ma. Mangototo pejadi ma. Asal ma mangan. Hape alani malas nado gereju. Hape didoksian hata ni dewata. Molo asa mangan minum hita. Tayingok dorai. Na di surat totus Tesalonika. Na sora mangula unang mangan. Ya kalau memang nggak mau mengerjakan nggak usah makan. Tahan aja nggak usah makan. Ikom mangula do. Asa mangan, molo naik mangan diulahon, dipikiri, harus kerja keras. Jadi unang harok kita bermalas-malas. Jala gok nabui siulaon, jala bui cara, apalagi di bartikianon melejat atau melejit gudang siulaon. Si panganon pelam tabu lam lejat, jala lam gudang nama baik si panganon. Na jului garong do nyalang gue holan dupat nyalang. Ido na jului garong jilir, garong kau, dohot, asarong buah-buah majak itu deh iba, tu pirdot, waktu hamdo pirdot, mengalang ramoting, sotul, ido nyalangan. Jadi mula sekolah iba, doh akatubu ni sanggir-gir, tunas ni sahiri, mula dong asahutaku dulu, ibo to mai, akaido nyalangan, gabi sehat mai iba, badoh akasadulu. Hamu kamang doh tamu inang artina tong do kerja kerasi. Jala utak berpikir marhusor. Ujung gak sehat maiba dohot magudang sahatu tikion. Jadi nuaeng nungga gudang. Si ulau pe gudang secara mandiri. Manopang tu ulau nidongan usaha nidongan gudang. Hola mabuat aku apa iba ngamangat tong. Ngamangan tong. Manang hola payasias. Nuaeng ngakeren tukang cuci laundry. Mulai juli dah keren tukang cuci kan?
Didok doi pangurup yang gono yang dang be. Ngapain usahai kan? Contoh, ima hebat nih kerja sekarang ini. Banyak pekerjaan. Holan kita bagaimana memungsikan badan kita ini, dohot memungsikan pikiran tai. Nang pedirok si leho-leho dosi pangano sinumoni, dang na berarti berpangku tangan kita. Daong, dang na berarti bermalas-malasan atau marangan-angan. Awat tarjuk-juk doang marangan-angan. Ala bapakku molongaloja manggis kopi na joloi itar hudul do ibana marangan-angan. Dungi saya disuruh ma ibana, saya disuruh ma iba. Siana buat inna. Ala gugodo pe iba tong. Ala buruk do roha molo pagodaku parita. Iro kan, apa enggak sudah niula. Isi bas mula sekolah tonggo tu balian, mula jamu alu siap balian kan itu. Jadi danga dong nau tenang karejo sehati selain belajar. Terpura-pura belajar ma iba. Ala dang de tongi karejo. Ala belajari dang memakan fisik. Amaka amanginang nahurok disi bah nangpe didok marhite tema sadarion silehon-lehon di dewata doi si pangano sinumon naing paingoton nahita jangan rakus, jangan tamak. Baru paduahon kaula makuaulota asama kita molo naing ma kita. Danganong bejol mana pugus sonari. Danganong bejol mana somangan. Jalan ngagudang namar silehon-lehon. Tuah kana pugus. Gabi boy iba namangan. Bahkan lobi akka silehon-lehoni. Jadi molo adong gupena pugus di hita ima na dipaswasaihon. Dipaswasaihon. Ngama mora ibana dihambur-hamburkan. Alai molo adong hasil nina taula ikosong si Joseph mahita. 7 tahun berlimpah-limpah. Allah itu 7 tahun naik ditabung ibana do si panganon tu keluargana. Dohot tu bangsoi. Allah 7 tahun kelaparan. Jadi hidup by masa satu tikion menabung. Jadi menabungon termasuk doon mempersiapkan skill atau kemampuan anak. Supaya hari esok tertentu hidup nadenggan. Jadi molodang ta persiap puta tabung kemampuan di anak sonari hari esok dang boto mangalului ngoluna. Itu termasuk tabungan di adong kemampuan di ibana doh parbinotoan. Jadi dang holam materi molo ham yakana tua-tua nate arta do ipa bolat-bolat doh tano asadong 7 turunan. Itu salah. Dang salah nian. Alai geleng na tong dang dibain dangi boto mangalului ngoluna. Ujungna hola pahabis somba ibana dong salpun da tuai daung. Tak songoni. Denggat doi 7 turuna tawain artata. Alai tong do geleng tai ikon tong do sian hatani dewata. Mangula jalamangan. Ido. Jala berpikir taringot tunguluna. Ido. Jadi dang napasonak kong gelengi. Ima mabais sonang ibana haduan. Ima nama bain ibana bekerja sonari. Alai sonang di hari tuana. Doh dung mar keluarga ibana jalai boto ibana mangalului ngoluna. Jadi si lehon-lehon di dewata molo idok dihita si pangano sinumoni si lehon-lehon di dewata bahwa tong do parhitian naik mangula do hita. Asa ibana do nama masuk-masuk hita. Naing dohononna dang alani gogotta. Dang alani malotta. Dang alani hebatta. Tung Tuhanido nama ngalehoni. Si panganon na naing dohonon na marhitehatani dewata di tikion 2 hal. Si panganon partodion. Dohos si panganon pardagingon. Huro nakin dak salah auradisi. Jod-jod do pehita lebih prioritas si panganon di pardagingon. Songon prinsip nakin tajom paneak dibutuha. Tarsongoni baru hisap manang haus nang penaung terpenuhi kehidupan. Songonima ciri-ciri ni hajol mauta. Alai nuaing dipaingot tita. Si pangano partodioni. Ima natarida di halak natoropi. Halak natoropi naing pajupang dohot Yesus. Apa di halongongan do. Tidak bawa bekal. Karena apa? Ingin bertemu dengan Yesus. Dan mereka percaya Yesus memberikan mujizat dan pengharapan. Dan mereka pasti makan. Ada ngadong di si restoran. Dan ngadong di si rumah makan. Dan ngadong di si naboi si paradion nasida. Alai dihutiut nasida Yesus. Ima si pangano partodion. Prioritas. Manada jala tenang.
jala semangat, jala las rohana, mangihutto Yesus. Ima si pangano partodioni. Dan mereka tidak takut kekurangan dan tidak makan. Mereka tidak takut. Tetapi yang penting mengikut Yesus. Yesus memberi makan 5.000 orang. Bukan 1 orang ya. Dari 5 roti dan 2 ikan. Jala di pamalum doakan amar sahid. Saati Oma usaha. Adong nasida termotivasi. Ala boy di pakilalahon mangihutto Yesus doho perjupangan da doho Yesus tidak kekurangan apapun. Jala pasti terpenuhi segala kebutuhan mereka. Molo tuhita suku-suku non alania hado tai hutto Tuhani. Jala persia do hita na cukup do ngolutta bahenon na manang na ta aku hodo silehon-lehon di dewata na dihitai. Jok do hita holan tu silehon-lehoni rohatta si pangano sinumoni. Alai tu nama ngalehoni tu hatai dang taingot dang tatadda jala dang tabege hatana jala dang tahalungutton ibana nuaing taidama natoropi dang dipikir hosi panganon alai dihuton Tuhani molo hita rotu som mungkin tai hutot Tuhani anggia mangan anggia mamora asau nang saimar pogus kan ido kan asau nang hurangan ido kan au pesongoni do na jului ido motivasiku pertama Tuhan molo martangia ngau do marminggu jaladang ya absen marminggu jala martangia ang aria borngin pasti do au na mora ala hilala pogus sia detong bama na mangula hacitian hilalaon jala ikom maduda tangat do asa adong boras itu sangat sakit saya rasakan saat itu membuat saya minder saat itu alani olo do songon motivasi ki tu hita lain waing dipaingot sian natoropiate tanpa memikirkan bekal yang lain tetapi mengikut Yesus motivasi tamang hutut Tuhani hendaklah benar yaitu percaya bahwa silehon-lehon di dewata untuk ngelut tahun pasti cukup. Alai memang ikon mangula jala ikut dalanat tado nguluon dengan ketentuan-ketentuan yang berkenan kepada Tuhan. Amang inang ima natabereng sian motivasi niak kanatoropi mangihuton Yesusi tu dia pelao Yesus jala tu dia pe hitalao ido maksudna aha pe natadalani aha pe namasa pogos manang mamora aha pe ulaota ikon talului matuhani songon Matius 3 ayat 10 jumolo malului hamu harajaon di dewata dungita bahonon nama akaodeng ido natoropi porse ado hamu disi molo ijo hamu lilui hamu Tuhani rodo berkelimpahan jalang martaba-taba do pasu-pasu ni Tuhan itu hamu tergantung pribadi masing-masing ate mulai hilala hamu doi mangihutot Tuhani gabe gok pasu-pasu gabe takasma hilala muna benar bahwa hamu raud di partodion taba-taba do hamu raud di pardagingon au pehu hilala doi memang dang namora nomor sada au alai hulala hola cukup mangan arian borengin dohot nunga gudang pasu-pasu hujalo ada rumah ada pakaian itu sudah kaya sudah cukup karena tidak pernah cukup manusia sekalipun saya memiliki segalanya seperti Adam memiliki segalanya Tuhan melihat dia belum cukup harus ditambahkan penolong bagi dia dunia ini miliknya ya kan atau jikalau dunia milik kita berdua, kata seorang suami istri, belum cukup kalau belum ada anak, ya kan? Nungadong ngelengna, marhasohotan, mulodang berhasil nomor sada, belum cukup. Hidup ini tidak pernah cukup, nggak pernah cukup. Alai ingok ma, silehon-lehon ni dewata doi artina titipat doi. Jalai dokon parpengkot bayi, itu punya limit. Ada waktu kaya, ada waktu miskin,
ada waktu tertawa, ada waktu menangis, ada waktu tenang, ada waktu harus bergumul. Semua itu punya musim. Jalani aja, hadapi aja, selesaikan saja. Itu asa imana idokna silehon-lehon di dewata. Artinya Tuhan memberi segala musim kita jalani. Dilihat devatado tadalani sude partikian. Jala didoksi Paulus, ia partikian nih. Waktu itu adalah jahat. Ketika kita tidak membuat arti dari waktu itu, dan waktu itu tidak indah kita buat, bekerja itu indah. Waktu itu kita lakukan untuk bekerja itu indah. Dan damai. Hidup itu indah. Hidup itu tidak pahit. Hidup itu adalah kebahagiaan. Ketika itu kita membuat waktu itu, membuat kita berbahagia, waktu itu adalah indah. Gak usah kita tunggu waktunya indah, gak usah. Setiap waktu itu adalah indah karena Tuhan ciptakan waktu itu 6 hari dan 7 hari sebaiknya beribadah dan mendengarkan firman Tuhan. Hamuah kamang doh tamuah kainang imana tatiru nakin sian motivasi ni akan atoropi ima manghuto Jesusi jala akaodeng nataba jala naromai jala ima naik siha persia doh hamu disi molo persia hita disi mari kita jalankan molo dak persia do hita tentu kita akan jatuh dan kita terus bimbang dan kita merasa kekurangan terus dan kita tidak pernah cukup. Itu akan kita rasakan. Jala di son muse nataida sian Yesus tergeraklah hatinya untuk berbagi, membagi-bagi. Molo halak akaina manang halak Batak malo marhali-hali. Molo ibereng gaji ni donganna, wah eudokol 10 juta, hali 2 ateh, itarinna kan, baru hali 3 ateh, tarinna. Ibereng artani donganna malo marhali-hali. Jala martaba-taba malo tahe maol lo martaba-taba. Apalagi marbagi. Oke, marbagi na maolan. Alain waeng didok dison. Bagari molo adong hepengta maol lo mabagi. Walalau iba misalnya tu mall bah ina nadong didopet langsung habis. Apalagi kami aka ibu-ibuon natura sositu horon nituhor kanido kan molo aka bapak-bapak dan apala songonira ima maul ni na berbagi apalagi nuaing didok marhite hatani dewata berbagi dalam hal sian hatani dewata otik do ima 5 roti doh 2 ikan molo sisianna dang ditada Yesus naboi mabagi 5 roti dohot 2 ikan. Adi do paulak mana sida ipaulak namale. Jadi molo adong rotu jabuta mangido mangan ijo sapiring idaham munai inna tuhita hapeta paulak badang adong be hati nuranita. Anggo halap Batak hola rotu jabu manga johoina. Apalagi di hutanami tikar partikar nasora baluno ninna jala parlopan nasora habis dotae parsakalan nasora mahiyang inna manang natespe wala nisiro bagi hudul joinak minum kopi johita inna ngamasak garong atokan tori baeng garong tu piringi ima pagi-pagi dohok kopi. Nah songoni do nang tutikion godang doh bereng nang siak kita songoni molorotu jabuta manang nates tapatupa hita mampu berbagi, tah leon tah suguhkan, minumlah dulu. Atau air putih atau yang lainnya. Molo dang terbahin ibana termasuk berarti dang pertamu ibana. Jala termasuk mungkin dekat-dekat ke kikir atau pelit ya. Jadi bahalak naung majalo siat dewata dang holan untuk ibana dibagi tapi mampu untuk berbagi. Sian nautik. Nakin holan 5 roti dari yang sedikit. Songonido nang paropuan na babalui. Roma na poso ni Tuhani. Ima si Elia tu jabuna. Holan ita 10 nama di tangan na kan. Habisi mate nama halahido anak konna. Aitiki musim kelaparan. Haleon. Alai romusema na poso ni rewata tu jabuna. Kan. Bah.
Taposoni dewata rotu jabutta contoh. Mampu doh kita berbagi sian nadong contoh. Contoh deh manang menuguhkan minum teh dulu inang. Manang amang inna. Manang datutup do jabutta rosit tua. Contoh kan mengido gugat tahun na kan ditutup manang diintip sian jendela. Nah, dia tidak mampu berbagi untuk gerejanya, juga untuk masyarakatnya, juga untuk anak abang adiknya. Apalagi molo gudang artanida tua-tua susah ia berbagi. Jadi kau warisan nama ate ma bapa dohok mami. Di karang-karang ma pesan di papi, pesan di papa. Indah kan contoh di karang. Ujungnya merbedai ma bahwa pesan ibu di karang-karang ujungnya merbedai mana maranggi. Ima pakorhon di artaun ate. Pakorhon di artaun hudok memang ya tamak. Jala memang ya haus doh akana asingi. Alai anggona persea ate akainang. Doh tamu akiamang. Mangihut to Jesusi ko persea do dan hurangan ibadah. Sian naotihi. Jalai ko boy do berbagi. Sian naotihi. Jolo mamora sa berbagi. Daun. Jala songon parupuan na babaluin akid do. Sapuhul. Alai gabe sude jala ibana sepanjang tahunan haleon. Tulu tahun rai. Dang haleon ibana. Sekalipun hampir mau mati. Anak dohot ibana. Mate nama hami. Mukis songoni do hita. Ada ngarong belang oku sogot. Ada ngarong belang oku haduan. Bamolo ina ma parmatena. Bamate ma. Inna. Adong gomu sekams ni alak batakan. Alana subui di orang mangan. Mate mangalang. Inna rutahe. Ala subui di orang hisap ni. Pamanganna. Kanido. Ala ni. Gudak kiat do tahe taringot tu. Hisap ni daging lah istilahnya ya. Hisap ni dagingon. Nama korhod dosa. Tu dirita. Tu nahumaliakta alani. Si panganon. Dohot si inumon. Ingok ma. Mulai dok dewata mengalir si panganon si inumon. Dan huranga kita. Nape ting taula. Alai unang gabe tamak kita. Unang gabe hisap kita. Jala taula maulau ta. Unang marangan-angak kita. Jala unang marungut-ungut. Jala unang madele. Jala unang pahata-hata. Akka artani dongan. Kan ulu do say akka hangurang ni dongan ni hata-hata. Say mangapiani. Unang mangapiak kita. Nikmati apa yang ada pada kita. Sepuhul idahan na ifiriktai nikmati asa bosur kita. Ay molodang ta nikmati idahan na sepuhuli dan bosur kita. Tapi kalau kita nikmati kita menjadi kenyang saat makan kita. Apa yang ada pada kita nikmati. Tetapi katanya kita bisa berbagi. Kebodoh kita berbagi. Berbagi on. Ima nakin mungkin perjolo halak batahisa sitonga terlatih do berbagi. Ima berbagi warisan. Alai adil manian. Baru halak batahi merbagi do tunatorop. Ima molo marpesta pernikahan ibana. Kan dibagi ibana do si panganon. Gawe sude mangan. Kan ido. Nah tapi memang ibana laudo tu pestana haduan. Alai na jelas merhite pestai. Tonggo bagian ni. Na terbiak melatih kita untuk berbagi. Manang tak otang. Manang sonari. Moloro partangyangan. Ngatong ikon mangan. Dohok minum. Dang tega be. Alaha. Alapos rohana. Di pasu-pasu dewatado. Nguluna. Gabe mampu ibana berbagi. Makan di rumah. Jala ima tu orang banyak songon napi natupan di Yesus sonate. Alai adong gua alanion. Ala dangadong tarpetupana mabagi gabe yang di jalo par tangyangan. Unang. Ma holan air putih. Na bu ita bagi air putih. Dan gabi manudati hita majalo pertangyangan hati akainak. Yang penting hati yang suka berbagi. Berbelas kasihan. Molo mariba-riba sipatu ni dongammu. Ikonarong go di rohaon. Asi rohate. Oloho sipatu. Tori dotong dokonot. Baru mengido-ido ibana mangan. Sepiring nasi lah. Sesuak nasi lain lah. Di leon. Adonggo rapha manga kami dohok keluarga ni padita kuhian ya di sada huria rap manga mahami teroma dan rongom
Tiki hurang dope simpangaro dak songo sonari gudang jajanakan terodo amangon. Nah mangako inna tidak danahon. Dang di lebih baik saya tidak makan. Atarima prinsipnya asal mangan dak danahon. Alai adong ma pengalamakku. Dok donna sugo tatong. Nalawau tu baribaan satokin di bagasan na 5 hari. Jadi keluar madong aku mardalat-dalat di Jolo Jabon. Kebetulan kami di tingkat 2. Jadi cerita ma dong aku di namar dalat-dalani dong mulak tu Jabu. Enak. Ada tadi orang barat lah mangido-ido madok. Kasihlah aku makan, aku belum makan. Inna halak baratot tu halahi kan. Jadi roh halahi, kupikir kami panipu, dak kuliok kami. Inna dasida. Jadi nung cerita halahi hudok mamangalusi. Masa kalian tega meminta sesuap nasi, enggak kalian kasih? Enggak rugilah kalian ngasih minta sepiring nasi. Kasihan kali lah dia tidak makan, udah kelaparan. Itulah hati yang tergerak. Mungkin bisa dang nama muji diri ada di hatiku sedikit seperti itu, gampang berbelas kasihan. Itor raha, itor jatuh, itor luluh seperti itu. Mungkin ada onggoi di antara kita, ya itu contoh untuk berbagi itu ya kenang secara pribadi. Melihat tidak ada, huhilalado ini memang dihamu. Mula adong nasodong diau, sepertinya enggak ada. Ini minang, inna kan, udah memang dia berbagi, ada. Jadi mungkin alani istilah anda di son, molo tale bereng na berbagi, kita akan tergerak berbagi. Au hiap peholit tiad do, omakku peholit do. Ala gudang na berbagi tu au, bah songoni do HP, aku pun harus berbagi. Itulah iman itu. Jadi kalau kita lihat berbagi, sisi andai di son, paula mana sida. Pola sarionot toni, somaha petahoi, sominu petaho. Alairo si Yesus madokon, pahudul mana sida. Jalat, pahudul mana sida inna. Jadi uduk mana sida tu Yesus, bahwa mereka akan diberi makan. Itu. Jadi artinya hormat kita untuk mampu untuk berbagi kepada siapapun. Apapun kondisi kita dan bagaimanapun kondisi orang lain, kuncinya hati kita. Bahwa kita ingin berbelas kasih dalam bahasa Indonesia, ingin berbagi. Alana di bahasa Indonesia didok, tergeraklah hati Yesus. Manang para siroha, jala dilehon mangan. Jadi artinya adong dona kita datang dari kita suka berbagi, baik marhite pesta, baik marhite partamueon, baik marhite na peduli, mamereng akan adangoli. Sian nadong di hita, molo berbagi tenaga, mari kita bagi tenaga. Nah jului halak batak, molo gotong royong, dan mengharapkan upah. Dilihat do tenagana, di Makarejohon, gotong royong, misalnya membangun Jabu. Nuaingon nungalam tipis, rohani jolma berbagi tenaga, berbagi ilmu, berbagi pikiran. Alai holan mangahut tu diri, mamoroti. Jadi antara ido dari son, mamorot, dohot berbagi, ido baritan itur pohon. Yang jelas orang yang berbagi sumbernya dari hati, jala makorhon pasu-pasu, jala memang sian nasa rohana, dohot bulus ni rohana, bahwa terpatu-patuhani, jala terpengaruh orang lain untuk berbagi. Dan salah, itu tidak salah untuk berbagi dari apa yang ada pada kita. Alani marhite hatani dewata, Yesus para sirohai, nama ngalehoni, asa unang holan hita di lehon, jala holat di asii, alani hita pe marsilehon lehon, jala hita pe para siroha. Jala marhite, hita bisa berbagi, orang juga bisa berbagi. Jala hita percaya bahwa saat kita berbagi, di dalam situasi apapun situasi kita percaya. Tahut tomma Tuhani, dang hurangan hita di mana ngaha. Dang hurangan kita di mana ngaha. Alani naing masian ias dohok bulus ni rohata laho marsilehon lehon. Asa rap di doko si Paulus, asa seimbang jala merata kehidupatta. Keadilan sosial meneluruh masyarakat ninna di undang-undang tei. Songonido naborhat sian hatani dewata.
Dang otik dang lobi, otik dang hurang, jala gudang dang lobi. Ido ngulutta. Otik dang hurang, jala gudang dang lobi. Alana tetap dohita kekurangan di bagasan ngulut tahun. Tapi ngok ma di bagasan hatani dewata lobi do ison nakikan, lobi do. Artinya di si berlobi-lobi do pasu-pasu ni Tuhani. Songon di alaman di si Yusuf cukup jala boy ibana ditabung merlobi-lobi tu 7 tahun hari kemarau itu. Dak songon namora na di sila sarusi. Foto hamu do na sila namora tu sila sarusi mangido-ido ibana tiki mangulu pitik-pitik ni dahami peleo jodiau inna kan. Itor magigi mangida sila sarus bai dahan ni pananggakku doi inna tu sila sarus sipatudos na malala-lala daging na tu panangga unak patudos samu jol mapung tu pinahan ate unak patudos samu dahan ni pinahakku dina mulak kaina da jolo kan mulak siap balian engele koi pinahata inna ale dangi sukung geleng na nama ko dangin na kan. Nah itu kurang baik juga, lebih cinta kepada binatang daripada kepada istri dan anak. Itu tidak baik. Tapi sesama manusialah saling mencintai dan saling berbagi. Hamu akamang doh tamak kainang sudah alamom memang adalah pemberian Tuhan, itu adalah berkat. Karena itu kita damai di sana, kita saling mengasihi, berbagi antara satu dengan yang lain, imanakin pikiran, ilmu, materi, dohot tenaga, dohot pengorbanan. Artinya memang jiwa-jiwa yang selalu penuh pengorbanan. Karena apa? Karena Tuhan kita itu selalu mengorbankan dan kasihan kepada kita yang berdosa ini. Asido rohana tu kita. Akan atoropon inna dison. Songoni do hita natorok nuaing. Akan atoropon dah hutopaon. Akka gelekon, akka yanakokon, porseaon sotakas panghutonon dia. Godang akka dosanion. Soboyom berbagi inna gudang ala itu hatai tongdo di sariho kita nang pesongoni pangalahota alain waing diingok mahita songon natoropi di sariho dewata jala mangihutot Tuhani jala olo berbagi dohot hanya 5 roti dan 2 ikan dohot berbagi bersama untuk makan bersama memuji Tuhan dan selalu bersama-sama dalam suka dan duka. Hamu akamang doh tamu kainang alani om marananaing si hanguluhonotta merhite hatani dewata sian pribadi Yesus penuh dengan belas kasihan para sini roha songon hatana tarsurat para sini roha mahamu songon amamuna para si rohai. Ingat tengok sasa ayat bibil tayat ya kamanginang para si roha mahamu songon amamuna parasi rohai. Hendaklah kita memiliki cinta kasih yang dalam, tulus tanpa mengharap imbalan karena kasih itu adalah pengorbanan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat Tuhan, asido roham dihami akka perdosaon, ditogu hodo hami, jala dipakulingi hodo hami, marhite minggu nami dohot hatami, sadarion, asahu sadari hami, silehallehom do hami, mulubui pehami mangat dohok minum, jala bulubui pehami marhosa, dohok mangulau lawan nami, jala dilehokodo dihami dohok tiki, dilehokodo dihami gogo, dilehokodo dihami pikiran, dilehokodo dihami sikok parnguluan, tung silehallehom do idihami, holam madalat do hami Tuhan, jala holam menikmati, dohok makamoletehon do hami, sude tung silehallehommu marhite asini roha, dang alani gogo nami, dang alani pikiran nami, alai tung pangurupiyommu, mabaik kami suksuk diakka parnguluon nani lehomi. Tuhan, widahami marhite hatami, torop dibaheko, marlubi-lubi do si panganonna, jala songoni mahami akana rotuho, na toropon, marlubi-lubi bahenommu si pangano sinumon nami, alabui hami makilalahod dengan dibasam, silehon-lehomi dihami, dang babiar behami, jaladang lomos behami, jaladang tahu tab behami,
taringot tuaka ngulu silihonommu Tuhami. Masa takas dodi idaho Tuhan hadirion nami. Maul dohami berbagi. Jala maul dohami Tuhan. Nang akka mangula manarihon ngulu nami. Alai papos marohanami. Molo takas sami mangihut toko. Marpakiri mo tuho. Jala marsio diho. Jala hulului hami ho. Sian nasarohanami di ngulu nami. Terbahik kami do Tuhan. Martaba-taba. Jala suksuk pasu-pasu midihami. Alani ajari mahami di saluhut nai salam hot jala takas sami mangihuton jala manguluiho. Mau lihat Tuhan di partikian dan ilehommu sadarion marsaur Tuhatam hatami masulu-sulu jala hati urod di perdalanan ningulu nami. Si panganon partodion naing takas di bagasa kami jala si pangano perdagingon naung hurang rangi hami naing toktong ulahonon nami. Jala tong sari honon nami, songo panari honombu di ngulu nami, toktong maula honon nami, ngulu nami. Tahu las ni roha, jala dak kuranga kami di mana ngahabe. Mau lihat di pasahat kami di huriamon, torop do penasoro mangihut toko, alani losok dohot mungkin alani akka na lalap nasida di parlalapan, dohot mungkin alani akka parsahiton, mungkin alani akka ulaun kesibukan na asing, dohot naso tergerak rohana rotuho alain waing dipakulingi ho hami Tuhan asa dihalungut terrohanami ho ganup tiki disude ganup pardalanan ni ngolu nami Tuhan asima roham sai ramoti mahami asa toktong girigir daging todinami mamora di partodion alai tong mangihut mamora nang di pardagingon Tuhan mau lihat di huriam HKBP Immanuel di sudiak kapakubasion ni akan aposom sian naso partohonan rasahat rodi parhalado tohonan Tuhan tung basang doi na pasadaho kami bakubasi huriam pakorhom pakubasion nami gabi pasu-pasu tu huriami tu masyarakat tu ruas ni huriam nang tu sude parnguluan nami tuari nanaing ro pasu-pasu nang sude ruas ni huriam nang pasahaton akka pelean hamaletionna, dohot akka sumbanganna, dohot pelean akka pelean siganu pari, pelean tahunna, dohot sude tahe na tarbahin na sida berbagi tuhuriami, sian hamoraon na nileomi, tung tabatabay ma suksuk pasu-pasum tu nasida, asaboy de penasida, laho pasahaton hibul akan adenggan tutongani huriami, Tuhan asima roham. Pasu-pasu ma nasida, toktong sikop ngulu nasida. Songoni manang ruas ni huriam, na mga lehon sumbangan bunga altar marhite naposom, winda boru tapubolon. Toktong las ni rohana, pahok di ibana, mangulaulaon na, jala martabah pasu-pasum, dohok guguna. Laho makubasi ho Tuhan, marhite pelayanan, nang pelayanan, marhite akka sumbangan na. Tuhan, marningot kami di akan ulang tahun kelahiran, doh ulang tahun pernikahan. Saya tabay magajang ni umur, tuaka ulang tahun di hari hatu tubuh, doh ulang tahun pernikahan, tabay ma Tuhan, keluarga na langgeng, harmonis, damai, jala saur matua, dohot mauli bulung, jala boy na sida hipas, paida-ida akapo paranna di bagasan las ni roha. Tuhan, asima roham, nang kegiatan ni paropuan ni huriam, di tahun profesional mendukung ma aka situan di huriami doho sude ina di huriami nang aka ama dana doho kena poso asa terlaksana di bagasan dami doho asa daun sude program di huriami sude panitia mamelehon goluna sai pargugui nasida asa tong di bagasan dami jala sonang soharibu-ribuan hami Tuhan asima roham pinasada ni holong doho damemi hami lam torop akanaro marsobba tuho jala mamuji ho jala lam tuguna sida mangihutoko marhite ngulu nami siganu pari pinasaur ni holong mi hami manguduti ngulu nami ditongani keluarga masyarakat nang disudi perkarejuan nami dalam nami mai Tuhan mangaluliho di bagasan ngulu nami orasi hami siad dosa nami asima roham tung patau mahami di jolomi. Hubak kami secara khusus dari bagasan parsahiton dohot pemulihan ima keluarga ima Redina
Tolas Salonika Borunda Pitupulu, Niona Simajuntak Boru Batubara, Sahina Boru Sirait, Anglina Eros Simatupang, Niona Kasi Hanifar D Borunda Pitupulu, Sintua El Huta Barat, Sintua Teha Lumban Tobing, Ependi Sianifar, Selin Boru Panjaitan, Sintua D G Simarmata. Dohot sude hami, molo di bagasan na hurak sehat. Pamalum mana sida Tuhan, marhite pangobation, dokter, perawat, obat, rumah sakit, keluarga, dohot marhite si panganon. Tahu hama malum mai, dinasida sabui hami, marsaur di bagasan, hahi pasod dohot dame, jala marsonak-sonak kami. Jalo matang yang namion dah hurak sikop, pasikop mai marhite asini roham, di bagasan Kristus Yesus, Tuhan nami. Amin. Marede hita, papungu pelean, buku ede onom ratus onoplonom. Ikan dubu anu tabarita, tu inganan
saluhut si lehon-lehon nadenggan. Dohot nasa ulibasa nama ulitus. Upasatami masian na nilehon mi Tuhami, pelian nami Tuho. Saya jalo magai uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami pelianon. Pati bulhon harajaon muri tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanai marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gedang disileo-lehon mi Tuhami. Asalam ngir-gir ham mendok maulehate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, saya pinorbadi amaguarmu, saya Roma harajaonmu, saya sauk malomon deroham di Banua Tongon Sonda di Banua Gijang, lehon matu hamis sadarion hanguluas siap hari, saya sama dosa nami songon panisan nami, di dosa nidongan namar dosa Tuhami, una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu, jala diramoti Tuhan Dewata Mahita, di sodakon Tuhan Dewata Mabohina Tuhita, jala asima rohana mida hita, didopakon Tuhan Dewata Mabohina Tuhita, jala di pasaurohon madamena tu tod ditabi. Hudul mahita sahak matu panitia, unang majadong niak kita namulak, tabereng uekana, laho marede. Tes. Hors madita di hamu ruas HKBP Immanuel unang pitor mula majo hita tabegi majo penampilan kur ina wek kana na waju kuningon dorana teh na bagakon baga dober ngalakon pato pamu nang sotung sanga mula sudia karuason ale jolo parjolo ma tujolo ate akaruas pasaton siluana te pato pamu asongon nama le sudia karuason ini dia do patep inang
Tujuh lo mau, tujuh lo. Iya, tiga halak do teon. Sada dua tulu opat lima onom pitu walu 10. Memang setiap penampilan kur ikon adong ko beda hubereng seragam unaon. Sada do permainan mainon. Jadi kita mulai mate, inang, jelo ditarik kamu jo sayat baru suruh maka ruas dah. Oke, latihan. Siap-siap juru catat. Naposo bulung pe boy do pasar tonah siluana. Dari kami keluarga sebuah PDAS Pondok Setio 500.000. Yang kami wekan 500.000. Iya, 500.000. Di sini nah, 10.000 penjal. Nah, 10.000 penjal. Jadi apa satu dia? Kami keluarga dari KPA kami 200.000. Iya, tepuk tangan. 200.000. Di sini 50.000 banyak. Di sini ada berapa? Oh iya. Dari kami Sintua, Biji Simak Mata, nama Kurban 200.000. Iya, 200.000. Siang Sintua, Biji Simak Mata. Ada lebih, nah, jamu. Dan ada lebih, ada yang mau. Ada yang mau ada. Ada beberapa. Oh iya, ada video, bisa mana aku belum. Jadi Pak, oke, halo. Keluar dari Sindang mereka 1 juta. Tepuk tangan. Keluarga Sindang Australia. Ada lebih. Waktu dia di belakang. Aku lalu dia asal masuk dalam. Dari model terbaru mereka 500.000. Tepuk tangan 500.000. Ada lebih. Saya nak sebut mungkin ada universitas lagi itu lain. Kamu nak? Keluarga saya 400.000.
Nyonya keluarga saya ini Pak, keluarga. Iya. Ada lebih, lunas dah, 200.000 dah, IPK. Ada lebih, hasil pemberian. Oh, ini berjudul lektor. Ya kami keluarga Jaturi dan Jaturi dalam 200.000 melampaui yang lagi aja. Nasi mobil pertahanan 500.000. Nah, orang Minang Lampung berpartisipasi dalam survei. Wah, 500.000 rupiah. Nyonya Pandai dan Dorong KPR. Ini, ya, kalau dah dia lunas. Ada lebih, poinnya satu juta orang. Dari kami Sunan Bintang Boroto 200.000. Keluarga oh iya, iya, jangan bilang, Pak, dari masih di sini kan kita deh. Siang kami MC Junta Boro Tampu Bolon Opo Florencia 150. Lunas dah 150.000 nyonya 5 juta opung Florencia 150.000 nah patok pamu unang tiapamu dah opung Florencia adong kope dihita taruh jarinang oh iya Anak itu puluh baru tajulu 100. Dari Nyonya Napitupulu baru Utajulu 100.000. Iya, Nyonya Utajulu baru pasar 100.000 lunas. Lunas dah. Baru Napitupulu. Nyonya Napitupulu baru Utajulu. Ikon ligat doang ba nama Nurati ba? Oh ya. Keluarga Batu Bara Opung Joseph 300.000 ama. Opung Joseph, keluarga Batubara 300.000 rupiah. Adong kobe? Oh adong hijau lo. Wah aktif doang gotona teman mangigil. Sian si tua baru torus 100.000 rupiah. Baru terus 100.000 idea do. Patok pamu. Adong kope, adong kope. Asa maret dia lakon. Maret dia mau minang. Jauh. Bah. Mama nggak salah. Saya juru lelah beda. Siapa? On siap-siap dah isi na utujuan non. Oh iya. Ada laku sukun itu. Igil majo layam menang. Saya dia dah dapat menang. Dari Utagal baru regar 100.000. Iya, mulai tele. Utagal baru siregar 100.000 lunas. Nah, Tagaol baru Siregar. Oh, talu bah, pencatat talu bah. Sukamu. Ngabe nang, adong gobe? Ido,
Siya jolo sukum aja asa gunapon. Jolo sadia. Oh iya, siya ina gila kon 200.000 mak. Ngabe kan? Anong kope? Sian amang nakin adong ko ya plastik iban hebeng. Dak margora. Amang 2.000-an. Gora jo teh inang kamu manukun. Sukum mana? Sukum mana? Ate mang. Sukum mamang munna. So na bereng-bereng tiap-tiap po nampar plastiki. Molo pagi nak sing siya namang doin na. Sadia temang. 200.000 rupiah. Situasi buan. Oh, ikut tusod do juga deh, lewat deh. Sadia nang? Nyonya situ manulang bulu marpaung 200.000. Iya, situa manulang bulu marpaung 200.000. Siap kamu, adong kope? Usada dong. Ngebe? Dak, mare dia mau inang, nadengkan niwek kamu asa 7 lo wakka ruason. Sini pedita. Nyonya utauru berugul tom. Jadi anak buru 200.000 nyonya utauru berugul tom. On melampaui nyoa de kur ina Maria de. Nakin 7.350.000. On wekana. Tua manami Padita Resort Immanuel. Ipangidurhan nami asa sonda makuling. Langsung pak guru ya. Ate emang. Ibu dia udah kuberan nakin. Malu naik guru ya teh. Ate emang. Siap Padita 200.000 mak. Oleh ate itu mau tangan. Adong kope sian napo sobulung dang adong. Asa maret dia ke ina kana dangarong be inang dinggam mau bek kamu teh. Jadi sambil marede kur kana